À la remise de diplôme de ma sœur. Mes parents m'ont renié, puis ont tenté de voler la maison promise par grand-mère. J'ai vu leurs yeux. Ces yeux que j'avais aimés comme des phares dans la nuit parisienne. Se transformer en lames acérées. Me tailladant l'âme en public. Devant une salle bondée d'invités en smoking et robe de soie. Et le plus abject, c'est que j'ai ri. Un rire hystérique qui a fait taire l'assemblée. Parce que dans ce moment, j'ai compris, la famille n'est qu'un mensonge poli. Un contrat fragile que l'envie déchire comme du papier mâché. C'était un soir d'été étouffant à Paris. Dans l'amphithéâtre de la Sorbonne. Où l'air chargé d'encens académique masquait à peine l'odeur de trahison. Ma sœur, Élise, 22 ans, rayonnait sous les projecteurs. Son diplôme en littérature française serré contre sa poitrine comme un bouclier. Elle était la favorite. La perle de la famille Duval. Celle qui avait fui les ombres de notre enfance provinciale pour briller dans la capitale. Moi, Claire, l'aînée de 28 ans. J'étais là en tant qu'ombre discrète. La fille qui avait sacrifié ses rêves pour payer ses études avec des jobs de serveuse dans les bistrots de Montmartre. J'avais vendu mes bijoux, mes livres, même mes nuits, pour qu'elle puisse un jour prononcer son discours d'adieu à la précarité. Les applaudissements crépitaient encore quand nos parents, Henri et Marie Duval, se levèrent pour l'étreindre. Mon père, un notaire bedonnant aux moustaches impeccables, murmura des mots d'amour que je n'avais pas entendus depuis l'enfance. Ma mère, avec son chignon serré et ses perles héritées de sa propre mère, versa une larme théâtrale. Puis, comme si j'étais un fantôme, ils se tournèrent vers moi. Claire, dit mon père d'une voix glaciale qui traversa la salle comme un courant d'air hivernal. Tu n'es plus notre fille. Pas après ce que tu as fait. Ce que j'avais fait? Rien. Si ce n'est payer la facture de l'université d'Élise avec l'argent d'un prêt que j'avais contracté à mon nom. Mais ils avaient fabriqué une histoire. J'avais soi-disant détourné des fonds de l'étude notariale de mon père. Un vol minable pour financer ma vie dissolue. Dissolue, j'étais vierge de scandale. Une recluse qui lisait Balzac jusqu'à l'aube pour oublier la solitude. Élise, elle, avait ses fêtes, ses amants éphémères, ses dettes cachées. Mais c'était moi qu'ils accusaient, moi qu'ils désavouaient devant Dieu, la loi et les invités. La salle se figea. Un murmure s'éleva, mélange de pitié et de curiosité malsaine. Élise, les yeux baissés, feignit la stupeur. Mais je vis le coin de sa bouche se tordre en un sourire victorieux. C'est alors que mon père ajouta, d'une voix plus basse mais qui porta comme un couperet, et cette maison à Provence, celle que grand-mère t'avait promise dans son testament verbal, oublie-la. Elle nous revient de droit. La maison de grand-mère, ce bastion de pierre aux vignes centenaires près d'Aix-en-Provence, n'était pas un legs écrit. C'était une promesse murmurée sur son lit de mort. 5 ans plus tôt, pour Claire, ma petite fille rebelle, celle qui me ressemble. Mais mes parents, avides de patrimoine, avaient falsifié des documents, alléguant une clause oubliée qui la rendait à la famille nucléaire. Je me levai, les jambes tremblantes, et quittai la scène sans un mot. Dehors, sous la pluie fine de juin, je m'effondrai contre un mur de la Seine, riant et pleurant à la fois. Ce n'était pas la fin, c'était le début. La vengeance, cette muse noire des âmes françaises, s'était glissée en moi comme un vin capiteux, promettant l'ivresse de la justice tordue. Les jours suivants furent un tourbillon de paperasse et de mensonges. Je rentrai dans notre appartement haussmannien du 7e arrondissement. Un mausolée de meubles Louis XV que mes parents avaient acquis avec l'héritage de grand-mère, sauf pour la maison de Provence, qu'ils convoitaient maintenant ouvertement. Élise m'ignora, filant dans sa nouvelle vie de diplômée, tandis que mes parents lançaient les procédures légales pour me rayer de leur vie. Un avocat, un cousin éloigné, m'appela, ils ont des preuves. Claire. Des faux. Peut-être.
mais solide. Signe les papiers. Ou ça ira au tribunal. Je refusai. Au lieu de cela, je fouillai. Dans le grenier poussiéreux, sous des piles de lettres jaunies, je trouvai le journal de grand-mère. Des pages craquelées, écrites d'une main tremblante, révélant non seulement la promesse de la maison, notée comme un pacte oral devant témoins, mais un secret plus sombre. Élise n'était pas la fille biologique de mes parents. Un adultère. Une naissance cachée. Un échange d'hôpital pour sauver les apparences. Grand-mère l'avait su. Et c'est pour cela qu'elle m'avait choisi. Moi, la vraie sang Duval. Pour garder le flambeau. Le choc me frappa comme un coup de poignard. Élise, cette vipère aux yeux innocents, n'était qu'une imposture. Et moi, j'avais porté le poids de ses erreurs depuis l'enfance, ces vols de bonbons que j'avouais, ces notes falsifiées que je corrigeais, ces crises que je calmais en prenant les coups. Gagner du temps, me dis-je. J'appelai un vieil ami, un détective privé du Marais, et lui confiai le journal. Trouve-moi des preuves. Lucien. Tout ce qui pue le mensonge. Tandis que Paris bruissait de rumeurs, notre scandale familial faisait jaser dans les salons du quartier, je commençai à tisser ma toile. La vengeance n'est pas un cri, c'est un murmure patient. Comme les complots de Racine. Je contactai l'avocat de la famille adverse. Un homme rusé nommé Bertrand. Et lui glissai une enveloppe anonyme avec un extrait du journal. Pas tout. Juste assez pour semer le doute. Bientôt. Les appels fusèrent, mes parents hurlaient au chantage. Élise pleurait au téléphone. Feignant l'amour fraternel. Claire. Reviens. C'était une erreur. Erreur? Non. C'était une déclaration de guerre. Et en France, la guerre se mène avec élégance. Avec des poignards empoisonnés cachés dans des gants de velours. Les semaines s'écoulèrent dans une tension palpable. Comme l'air avant un orage sur la Méditerranée. Je m'installai dans un petit studio de Belleville. Un quartier bohème où les artistes masquaient leurs plaies avec de la peinture et du vin bon marché. Chaque matin, je lisais les mails de Lucien, des photos d'Élise en compagnie d'un amant marié. Un politicien de droite aux idées nauséabondes, des relevés bancaires montrant comment mes parents avaient siphonné l'étude notariale pour financer ses caprices. Et le clou, une lettre de l'hôpital. Confirmant l'échange à la naissance. Élise était la fille d'une aventurière italienne. Abandonnée aux portes de la maternité de la Pitié-Salpêtrière. Je riais seul dans la nuit, imaginant leur visage quand la vérité éclaterait. Mais la vengeance pure est un poison lent, il fallait l'accélérer. Je décidai de frapper là où ça faisait mal, l'honneur familial. Lors d'un dîner mondain auquel j'étais encore invité, par pitié. Ou par calcul, je glissai à l'oreille de la tante Marguerite. La commère en chef. Un indice sur le petit secret d'Élise. Le lendemain, les murmures enflèrent. Duval, c'est parvenu avec une bâtarde en façade. Mes parents ripostèrent. Une plainte pour diffamation. Un ordre d'expulsion de l'appartement familial. Je me retrouvai à la rue. Sac au dos. Sous les néons clignotants de la Bastille. C'est là, dans un café enfumé, que Lucien m'apporta le dossier complet. C'est du lourd. Claire. Mais attention, ils savent que tu creuses. Ton père a engagé un homme de main. L'homme de main. Un nom qui sonnait comme un mauvais polar. Mais en France, les familles comme les Duval ont leurs ombres. Je serrai les dents. La maison de Provence m'apparaissait en rêve, ses murs ocres, ses oliviers tordus par le Mistral. Le fantôme de grand-mère me chuchotant « Venge-moi, ma fille ». Oui, je vengerai. Pas pour l'argent, mais pour l'âme piétinée. Le plan se forma dans l'ombre. Infiltrer leur cercle. Semer le chaos de l'intérieur. Je feignis la reddition, un appel larmoyant à Élise. Une lettre de pardon à mes parents.
Ils mordirent à l'hameçon. Ces hypocrites. Reviens pour le week-end à Provence, proposa ma mère d'une voix mielleuse. Nous discuterons de la maison. Parfait. Ce serait leur tombeau métaphorique. Le voyage en train vers Aix fut un calvaire fin. Un masque de contrition que je portais comme un voile de mariée empoisonné. Assise face à la fenêtre, je regardais les paysages défiler, les vignes lourdes de raisins noirs, les collines pelées par le soleil impitoyable, et je repensais à grand-mère. Cette femme de fer forgée par les guerres et les amours perdus. Elle m'avait élevé dans cette maison pendant les étés, me contant des histoires de résistants et de traîtres, me forgeant en une lame aiguisée. La famille est un piège. Claire, disait-elle. Seule la vérité libère. À la gare, Élise m'attendait dans sa Fiat rouge. Un sourire éclatant qui masquait ses crocs. Sœur, s'exclama-t-elle en m'embrassant sur les joues, son parfum Chanel me donnant la nausée. Elle avait changé, plus sophistiquée, avec une coupe au carré et des lunettes de soleil Versace. Mais ses yeux trahissaient la peur. Les rumeurs l'avaient atteinte, le monde du beau Parisien chuchotait sur son pédigré douteux. Mes parents, eux, étaient déjà à la maison, orchestrant ce qui serait leur victoire finale, un faux accord pour me déposséder légalement de l'héritage. La route serpentait à travers les garrigues, l'air chargé d'odeurs de thym et de regrets. On va arranger tout ça. Mentit Élise. Papa et maman regrettent. C'était le stress de mon diplôme. Je hochai la tête. Les larmes aux yeux, de vraies larmes. Pour une fois. Car la Provence ravivait les fantômes. La maison apparut au détour d'un virage, masse du vent. Un corps de ferme du XVIIe siècle. Avec ses volets verts écaillés et sa cour pavée où grand-mère avait planté des rosiers sauvages. C'était chez moi. Par le sang et le serment. Henri et Marie m'accueillirent avec une effusion calculée. Dîner sous la pergola. Vin rosé coulant à flots. Toast à la réconciliation. Mais sous la table, les regards fusaient comme des balles. Mon père, rougeaud sous sa chemise à col dur, aborda le sujet après le fromage. La maison. Claire. Grand-mère a commis une erreur. Le testament oral ne vaut rien face à la loi. Nous l'avons déjà réclamé auprès du notaire. Signe ça, dit-il en glissant un papier jauni. Et on oublie le passé. Le papier, un abandon de droit. Falsifié avec des signatures apocryphes. Je feignis la naïveté, mais grand-mère. Ma mère coupa. Ta grand-mère était folle les derniers mois. Alzheimer. Tu sais. Mensonge. Elle était lucide jusqu'au bout, dictant ses volontés à un prêtre et à une voisine. Je signai, d'une main tremblante. Mais pas le document, un faux que j'avais préparé, imitant leur écriture. La nuit tomba, lourde de grillons et de secrets. Dans ma chambre d'enfant, sous les poutres noircies, je déballai mon sac, un enregistreur miniature, des copies du dossier de Lucien, et un flacon de somnifères volé à une pharmacie de Marseille. Pas pour tuer, pas encore, mais pour forcer des confessions. Vers minuit, quand la maison ronflait, je glissai dans le bureau de mon père. Les tiroirs regorgeaient de preuves, factures d'avortement pour Élise. Chèque signé pour faire taire des témoins de l'échange à la naissance. Et une lettre, Henri. Si Claire découvre la vérité sur Élise. Tout s'effondre. Déshérite là. Où nous sombrons. Signé de ma mère. Le cœur battant. Je copiai tout sur mon téléphone. Puis, un bruit, Élise. Dans le couloir. Enuisete transparente. Murmurant au téléphone. Oui. Chérie. Elle est là. On la brise demain. Chérie, le politicien. Sans doute. La mèche était allumée. Le lendemain, un brunch dominical. Avec des croissants frais et du café brûlant. Je jouais mon rôle,
la fille repentante, riant aux anecdotes familiales. Mais quand mon père relança le sujet de la maison, je lâchai la première bombe. Et si grand-mère avait écrit quelque chose, dis-je innocemment, sortant le journal. Les pages s'ouvrirent sur l'entrée fatidique, Élise n'est pas des nôtres. Claire seule portera le nom. Le silence fut un gouffre. Ma mère blêmit. Son verre se brisa dans sa main. Mensonge, hurla mon père. Bondissant. Élise se mit à sangloter. Théâtrale, comment oses-tu? Tu m'as toujours haï. Haï? Non. Aimé. Jusqu'à l'osier. C'est alors que je pressai le bouton de l'enregistreur. Caché dans ma poche. Sa voix. La nuit précédente. Emplit la pièce, on la brise demain. Le chaos éclata. Accusations. Pleurs. Menaces. Mon père attrapa le journal pour le jeter au feu. Mais je le saisis. Griffe en sa main. Du sang coula sur la nappe provençale. Tu paieras pour ça. Salope, cracha Élise. Son masque tomba enfin. Salope, moi, qui avais porté ses fautes comme un cilice. Je sortis le dossier, photos, lettres, preuves irréfutables. La bâtarde. C'est toi. Élise. Et eux. Je pointai mes parents. Ont tué grand-mère en la spoliant avant l'heure. Ils niaient. Hurlaient. Mais la peur les rongeait. Ce soir-là, isolé dans la maison loin de tout, la tension grimpa. Mon père, ivre de vin et de rage, tenta de me frapper. Je l'esquivai, attrapant un couteau de cuisine. Touche-moi, et je te saigne comme un cochon. Il recula, les yeux fous. Élise, plus rusée, essaya la séduction. Claire, on partage. La maison pour nous deux. Oublie le sang. Partagé, avec une voleuse, la nuit apporta le twist inattendu. Vers 2 heures. Un appel, Lucien. Claire. Fuis. L'homme de main arrive. Ton père l'a lâché sur toi. Panique. Je barricadai la porte. Mais ils étaient déjà au courant. Élise avait fouillé mon téléphone pendant le brunch. La trahison s'enroulait comme une vipère. Des phares balayèrent la cour, une silhouette massive. Un ex-boxeur reconverti en videur. Descendit d'une Peugeot noire. Duval m'envoie pour toi. Mademoiselle. Je courus vers la vigne. Le cœur cognant. Trébuchant sur les racines noueuses. Derrière moi. Cris et jurons. L'homme me rattrapa près du puits ancien, où grand-mère avait conté des légendes de sorcières. Il me plaqua au sol. Son souffle rance, finissons. Mais dans la lutte, ma main trouva une pierre. Un coup, 2, et il s'effondra, inconscient. Pas mort, je n'étais pas encore ça, mais brisé. Je rentrai, couverte de boue et de sang, pour trouver la maison en pagaille, mes parents et Élise. Affolé, barricadé dans le salon. Il a échoué, balbutia mon père. Oui. Et maintenant, c'était mon tour. J'ouvris la porte d'un coup d'épaule. Le couteau encore à la main. La vengeance commence ici. Dans la maison de grand-mère. L'aube se leva sur le mas du vent comme un jugement, rosissant les murs de sang invisible. L'homme de main gisait toujours dehors, ligoté avec des cordes de vigne. Sa respiration rauque un rappel de la nuit. Je n'avais pas dormi. Comment l'aurait-on pu? Quand la maison elle-même semblait respirer la colère des ancêtres. Grand-mère m'avait appris à haïr en silence, à frapper avec précision, comme les Provençaux dans leur vendetta séculaire. La famille est une chaîne. Claire. Brise-la. Ou elle t'étrangle. À l'intérieur, l'atmosphère était un chaudron bouillonnant.
Mes parents et Élise s'étaient réfugiés dans la cuisine, barricadés derrière la table massive en chêne. Quand j'entrai, couteau baissé mais prêt, ma mère se jeta à mes pieds. Pitié. Claire. C'était pour le bien d'Élise. Elle est fragile. Tu sais. Avec son passé. Fragile, cette manipulatrice qui avait ruiné des vies pour un diplôme et un amant, mon père. Plus combatif. Se redressa. Tu bluffes. Appelle la police. Et c'est toi qui finis en tôle pour agression. Je ris. Un son froid comme le Mistral. La police? Avec vos secrets? Je balançai le dossier sur la table. L'échange à la naissance. Les faux. Les adultères. Élise, pâle comme un linge, murmura, c'est faux. Maman. Dis-lui. Ma mère hésita. Et ce fut sa perte. C'est vrai. Avouai-je pour elle. Tu n'es pas Duval. Tu es une erreur que j'ai réparée toute ma vie. Les devoirs falsifiés au lycée, moi. Les dettes de jeu à la fac, moi encore. Et maintenant? La maison? Jamais. Le choc les figea. Élise bondit. Griffe sortit, espèce de garce. Tu m'as volé ma vie. Volé? J'avais construite la sienne sur mes ruines. La bagarre éclata, chaise renversée. Assiette brisée. Un ballet de violence domestique qui aurait fait rougir les drames de Zola. Je la plaquai contre le mur. Le couteau contre sa gorge. Dis-leur la vérité. Élise. Comment tu as couché avec le politicien pour un job? Comment tu as falsifié les notes pour entrer à la Sorbonne? Elle cracha. Mais les mots sortirent en torrent. Oui. Et alors? Toi. Avec tes airs de sainte Nitouche. Tu n'as rien. Pas d'homme. Pas de carrière. Juste cette maison pourrie. Pourrie? C'était notre âme. Mon père tenta d'intervenir. Mais je le repoussai d'un coup de pied. Et toi, Henri, combien as-tu détourné de l'étude pour ces caprices? 100 000 euros? Pour une bâtarde? Il s'effondra, pleurant pour la première fois de ma vie. Pour la famille. Claire. Pour l'honneur. Honneur? Un mot vide chez les Duval. Nous restâmes ainsi des heures. Un tableau vivant de décadence, sueur, sang, confessions arrachées. Puis, le pragmatisme français reprit le dessus. « Qu'est-ce que tu veux ?» demanda ma mère. « Pragmatique. » La maison. Et votre ruine. Je sortis l'enregistreur. Les preuves vocales de leur complot. Je les enverrai au notaire. À la presse. À ton amant. Élise. Ton politicien adorera savoir que sa muse est une imposture. Elle hurla. Se débattit. Mais je tins bon. Le plan se précisait. Pas de meurtre, trop vulgaire, mais une destruction méthodique. D'abord, falsifier leur propre falsification. Je signai le document d'abandon à leur nom, le faisant passer pour un legs à moi. Ensuite, alerter les autorités fiscales sur les détournements. Mais Élise, cette vipère, contre-attaqua. Tandis que je surveillais l'homme de main dehors. Elle fouilla mon téléphone et envoya un message anonyme à la police locale, meurtre au mas du vent. Venez vite. Sirène au loin. Panique. Je libérai l'homme. Le ligotant dans la vigne avec une menace. Parle. Et je balance tes antécédents. Il fila. Boitant. La gendarmerie arriva. 2 agents bedonnants en képi. Flairant l'ivresse plus que le crime. Une dispute familiale. Expliquai-je. L'air éploré. Mes parents corroborèrent. Trop choqués pour mentir. Élise. Rusée. Se tut. Feignant l'hystérie. Ils partirent. Notant juste un « avis aux populations ». Victoire temporaire. De retour à Paris. La toile s'élargit.
J'infiltrai le cercle d'Élise, une soirée au Fouquet's, où les élites parisiennes sirotaient du champagne en ignorant les ombres. Vêtu d'une robe noire volée à une friperie, je glissai à l'oreille du politicien. Marc Lefebvre. Un indice, demande à Élise où elle est née vraiment. Pas à la Salpêtrière. Ses yeux s'écarquillèrent. Le lendemain, il la largua publiquement, la traitant de « menteuse opportuniste » dans un tweet viral. Le scandale enfla. Journaux à sensation, le secret des Duval, adultère et héritage volé. Mes parents perdirent des clients, l'étude notariale vacilla. Élise, brisée, tenta le suicide, une pilule de trop. Sauvée in extremis. Pitié? Non. Elle vivait ce que j'avais enduré. Mais la vengeance a son prix, la solitude me rongeait. Paris me semblait un tombeau de béton. Puis, le contre-coup. Mon père, acculé, engagea un avocat star. Un requin du palais de justice. Audience fixée, pour la maison. Pour la diffamation. Tu vas perdre. Claire. Me nargua Élise par SMS. Perdre? Jamais. Lucien apporta la pièce maîtresse, un témoin. La voisine de grand-mère. Prête à jurer sur le testament oral. Et plus, des preuves que mes parents avaient empoisonné lentement grand-mère avec des médocs dosés pour elle Alzheimer fictif. Le procès s'annonçait sanglant. Un drame cornélien ou la loi française. Impitoyable. Trancherait. Mais avant, un dernier fil à tirer, confronter ma mère seule. Rendez-vous dans un café du Marais. Sous la pluie. Pourquoi moi? Maman, pourquoi me faire porter le chapeau pour tout? Elle pleura. Parce que tu es forte. Claire. Élise est faible. Et nous? Nous avions peur. Peur? De la vérité. Je partis. Le cœur durci. La toile était tendue, il ne restait qu'à la refermer. Le tribunal de grande instance d'Aix-en-Provence était un temple de marbre froid, où les échos des plaidoiries se mêlaient aux prières muettes des accusés. C'était un lundi de septembre. L'air chargé d'ozone après un orage. Comme si le ciel lui-même condamnait les Duval. J'entrai en témoin. Non en victime, tailleur noir impeccable. Cheveux ramenés en chignon sévère. Un air de Judith prête à décapiter Holoferne. Face à moi. Ma famille, mon père. Défait sous son costume froissé. Ma mère. Un mouchoir brodé comme bouclier. Élise. Maquillée à outrance pour cacher les cernes de l'humiliation. L'avocat de la partie adverse. Mais Bertrand, mon allié secret, corrompu par une part de l'héritage promis, ouvrit les hostilités. Madame Duval. Lança-t-il à la juge. Une femme aux lunettes, pincée nommée Leclerc. Accuse sa famille de fraude et de diffamation. Mais examinons les faits, un testament oral. Irrecevable en droit français. Et ses allégations sur la naissance de mademoiselle Élise, calomnie d'une sœur jalouse. Jalouse, le mot me fit bouillir. Mais je gardai le silence, laissant les preuves parler. Mon tour vint. D'une voix claire, forgée dans les nuits d'insomnie. Je déballai tout, le journal de grand-mère. Lu à voix haute comme un exorcisme, les enregistrements. Diffusés dans la salle. Révélant les complots nocturnes, les relevés bancaires. Prouvant les détournements. La juge fronça les sourcils, un murmure parcourut les bancs. Élise se tordit les mains. Feignant l'innocence, c'est elle qui ment. Elle a toujours voulu me détruire. Détruire? J'avais construit. Puis, le clou, la voisine. Madame Roux. Une vieille paysanne aux rides comme des sillons de vigne. J'étais là. Jura-t-elle. La Bible sur le cœur. Votre grand-mère a dit, la maison à Claire. Seule. Pour le sang pur. Et pour l'empoisonnement. J'ai vu les pilules. Cachées dans le tiroir. Mensonge? Non.
L'autopsie tardive, exigée par Lucien, confirmait des traces de benzodiazépines excessives. Le scandale éclata en direct. Mon père s'effondra en pleurs, c'était pour la paix. Paix? Un euphémisme pour meurtre lent. Ma mère hurla, elle exagère. Mais la juge, impassible, ordonna une enquête criminelle. Suspension du notariat pour mon père. Saisie des biens. Et la maison, léguée à moi. Par ordonnance provisoire. Dehors. La presse grouillait, flash. Micro. Questions vicieuses. Claire Duval. Vengez-vous de votre propre sang? Êtes-vous un monstre? Monstre? Peut-être. La vengeance m'avait modelé. Aiguisé comme un cri malaise. Élise me glissa un regard haineux avant de fuir en taxi. Tu paieras. Claire. Dans l'au-delà. Les mois suivants furent un tourbillon de victoires amères. L'étude notariale ferma. Mon père, ruiné, vendit sa collection de vins pour payer les avocats. Ma mère, brisée, entra en clinique pour dépression. Élise, disparut à Paris, vivant de petits jobs, son diplôme entaché de scandales. Elle m'envoya une lettre. Tu as gagné la maison, mais perdu une sœur. Es-tu heureuse? Salope, heureuse? Non. Vide. Pourtant, la tension culmina en un soir d'hiver, quand je rentrai au mas du vent, seul avec mes fantômes. La maison, enfin mienne, craquait sous le vent, les vignes nues comme des squelettes. Un bruit, la porte grinça. Élise. Elle avait forcé l'entrée. Un pistolet volé à l'homme de main en main. Tu crois que c'est fini? Siffla-t-elle. Les yeux fous. Papa est mort. Suicide. Here. À cause de toi. Mort? Le choc me paralysa. Mon père. Ce tyran. Parti par une balle dans la tempe. Un mot d'adieu, pardon à Claire. Élise visa, maintenant. Toi. Pour l'honneur. Honneur? Le sien. Volé. Dans un éclair. Je bondis. Le désarmant d'un coup de genou appris dans un cours d'autodéfense. Nous roulâmes au sol. Griffant. Mordant. Deux sœurs mythiques en guerre fratricide. Pourquoi? Altai-je. La plaquant. Parce que tu m'as enlevé à ma vie, hurla-t-elle. Vie? Elle avait volé la mienne. Le pistolet glissa. Je le ramassai. Tremblante. Tuer? La tentation fut un abîme. Au lieu, je tirai en l'air. Le plafond se criblant d'échardes. Pars. Et ne reviens jamais. Elle s'enfuit dans la nuit. Un spectre brisé. Mais le vrai coup, ma mère, informée, accusa, meurtrière. Tu l'as poussée au suicide. Non. Eux l'avaient fait. La police enquêta. Je fus blanchi. Mais l'opprobre collait, la fille qui avait détruit sa famille. La vengeance atteignait son zénith. Mais à quel prix? La maison, isolée, me narguait de son silence. Je plantai des rosiers sur la tombe de grand-mère. Murmurant, c'est fait. Mais le vent porta un écho. Était-ce justice? Ou folie? Le printemps revint sur le mas du vent comme un amant infidèle, sauvant les vignes d'un gel tardif mais gelant mon âme dans une éternité de doute. La maison était mienne. Légalement. Moralement. Spectralement. Les notaires avaient scellé le transfert. Les vignes produisaient un vin âpre. Baptisé sang de l'héritière. Vendu en caveau discredex. Paris m'avait oublié. Où feignait, plus d'invitations. Plus de regards complices dans les bistrots. J'étais la paria triomphante. La vengeresse que l'on admire en chuchotant. Comme on admire les bourreaux de la Révolution. Pourtant, les nuits étaient peuplées de fantômes. Mon père,
avec son sourire forcé d'avant le scandale. Élise. Enfant rieuse avant les mensonges. Ma mère. Qui m'avait décrit une lettre finale. Tu as gagné. Claire. Mais la victoire est un poison. Je pars pour l'Italie. Chercher les racines d'Élise. Pardonne-nous. Pardonner? Le mot sonnait faux. Comme un vin tourné. Lucien. Mon détective fidèle. M'apporta les nouvelles. Élise avait fui à Rome. Vivant sous un faux nom. Serveuse dans un trattoria près du Colisée. Elle boit. Claire. Et elle parle de toi comme d'un démon. Démon? Peut-être. La vengeance m'avait consumé. Mes mains, autrefois tendres pour Border Élise enfant, portaient maintenant des cicatrices de lutte. Je refusai son aide pour une dernière enquête. C'est fini. Lucien. Laisse les morts reposer. Mais rien n'était fini. Un matin de mai, un colis arriva, anonyme, posté de Paris. Dedans, une mèche de cheveux blonds, ceux d'Élise, et une note, tu as pris la maison. Je prends ta vie. Chantage, menace, mon cœur s'emballa, je barricadai les volets, appelant la gendarmerie. Ils vinrent, fouillèrent, partirent en haussant les épaules, des délires de famille. Madame. La paranoïa s'installa. Un brouillard provençal qui obscurcissait tout. Je marchais dans les vignes. Revolver à la ceinture, celui d'Élise. Gardé comme trophée, imaginant des ombres. Était-ce elle, ou ma mère? Revenue des enfers italiens, les rêves me hantaient, grand-mère. Riant, la vengeance est un cercle. Ma fille. Tu y tournes. Le twist vint par un appel inattendu, Marc Lefebvre. L'ex-amant d'Élise. Maintenant ministre adjoint. Voix suave au téléphone. Claire Duval, j'ai des infos. Élise n'est pas partie seule. Elle est enceinte. 2 mois. Et elle prépare un coup, un livre. La fille volée. Pour te traîner dans la boue. Preuve à l'appui, falsifiée. Bien sûr. Elle veut la maison en échange du silence. Enceinte, la nouvelle me frappa comme un mistral. Une nièce. Ou une arme. Je refusai le marché. Mais l'angoisse grandit. Bientôt. Extrait du livre fuitèrent dans la presse. Ma sœur. Une psychopathe qui a poussé mon père au suicide. Psychopathe? Les sondages d'opinion, car en France. Même les drames familiaux deviennent spectacles. Me clouer au pilori. 60% pour Élise. La victime innocente. Le climax survint une nuit d'orage. Foudres zébrant le ciel comme des veines ouvertes. Des pneus crissant dans la cour. Une voiture. Phares éteints. Je me postai à la fenêtre. Arme en main. La silhouette descendit. Élise. Ventripotente sous sa cape de pluie. Suivie d'un homme. L'homme de main. Rétabli. Un flingue à la ceinture. Claire, cria-t-elle. La voix brisée par le tonnerre. Laisse-moi entrer. Pour l'enfant. L'enfant. Le dilemme cornélien. Tuer la mère. Ou sauver l'innocent. Je descendis. La porte entr'ouverte. Qu'est-ce que tu veux vraiment? Elle entra. Trempée. L'homme en sentinelle dehors. La maison. Moitié. Et efface le livre. Négociation, piège. Ses yeux brillaient d'une lueur nouvelle, pas la haine. Mais la maternité tordue. L'enfant est un Duval. Claire. Le vrai héritier. Vrai, sang impur. Comme elle. La fureur monta. Tu utilises même ton ventre pour voler. Elle rit. Amère, comme toi. Avec tes preuves. On est pareil. Pareil? Jamais. L'homme surgit. Arme levée. Mais je tirai le premier, une balle dans la jambe. Le faisant hurler. Élise se jeta sur moi.
On se battit au sol. Ongles et jurons. La pluie inondant le salon. Dans la mêlée. La vérité éclata, maman m'a tout dit. Alta-TL. L'échange. C'était pour toi. Tu étais la bâtarde. Pas moi. Grand-mère l'a su. T'as promis la maison par pitié. Mensonge? Non. Le twist, un certificat caché dans son sac. Prouvant que j'étais l'abandonné. Échangé par erreur ou par calcul. Ma mère, pour cacher son infidélité à elle, avait inversé les berceaux. Le monde bascula. J'étais l'imposture. La vengeance. Un château de cartes. Élise, haletante, se releva. Maintenant, tu sais. Laisse-moi la maison, où je publie tout. Tout, ma non-appartenance. Mes crimes moraux. Je lâchai l'arme. Brisée. Prends-la. Et va-t'en. Elle partit, emportant les clés. L'homme boitant derrière. Seul. Sous l'orage. Je brûlais les preuves dans la cheminée. Journal. Enregistrement. Tout. La maison n'était plus mienne. Rien ne l'était. Étais-je vengeresse ou victime? Lecteur. Juge-moi, ai-je gagné? Ou perdu dans ce cercle de sang? Le matin. Je quittais le mas. Sac au dos. Vers Paris ou ailleurs. La Provence m'avait mâché. La famille. Recraché. Peut-être un jour. L'enfant d'Élise reviendra-t-il? Avec ses propres lames. En France. Les vendettas ne meurent jamais. Elles se transmettent. Comme un vin qui mûrit en cave obscure. Fin? Non. Juste un silence. Avant le prochain orage.